Magforma ka muna. Teka lang, magforma muna siya. Oo, tingnan mo. Tingnan mo, naiba na yung ano eh. Alam mo ita. Puta ina. Baliktad na, baliktad. Busy. Caron rack. Baliktad mo yung gitara, baliktad. Hello, malamig ha. Parang talon pa raw. Talon. Talon pa daw. Wala namang tunog. That's Romeo. Teka mo na lang ang tunog. Yeah. Meron pa. Norma, that's coaching.